kadom don maliatum la selitum langnam lo plotang te yetum bharat along ke non ke pia politics si khela bom plotang te ilitum ke dhoroma politics ilitum karbiang long stami kiun e puchalo nangbor I ke nangbor I piglo je dhoroma lam pe na pa che thak je phan dhoroma lam be na pa charvu je phan apen dhoroma lam ben ilitum angbong Ningkan sam ke pavi je phan nangbor I piglo sitame isi choro nang je ilitum karbia khaitum phan people of wang te piniar ni same ilitum dhoroma lam ben ke a big issue mate problem ke the tum chi create ela lahin same chi dia seroi la pening isi ge dong thek selitum do bom lang la bang so ning isi ge dong thek pena jok se piniar ni penang an RSS klembang photum akabor ieson an sitame ilitum thek ponlong alang litum chun pon pe se thek long se nona ke ilitum sitame kapre ga dim lang dam lo pong ta ki chun se ong pon se ilitum thek ponong lom West Bengal along sitame kidam tang lang dam lo plotang te Trinamool Congress atum government me pik pupe lang tum hino dak ta thek sitame la bang so de tum thek ponong dhoroma lam pen hala taka che thenga che choka char bowi sitame non ke nang klang tang loi tum atumi diga por thek ponong lo konaloma pong te West Bengal along Subhas Gram along hadak char sahem kimi ki kim do pusipu hala dak sitame alu pak lo tengkheng lo kaduk kawe cross kaduk kawe sitaming lok pilap lo beng pilap lo hang set Joy Sri Ram po Arnam tongge toilo ne muni tongge toilo ne chinne dela sami ke hang taram ke Joy Sri Ram po Joy Sri Ram po hang lo lasi hala hai ing lok lo মামেলা হচ্ছে বুঝতেই পারছি mane Arnam ke lituman ke chetheng che chogon chithu che that non lapen ke bang kardoma hemalong free pidamon pogeli tuman ke Arnam ke nang toite sitami non ke litum Arnam amendment sikatu ka westami munit phanda thu that lo ahem are freedom lo la puson penda tangte Arnam ki kang honnai humar phan opong te munit phan hen lo munit phana anakang hon sitami pinyar ni litum Arnam amen pen Arnam ke nang toite ke heno dak bang phan sitami danang halahan thudam pen non poge Arnam nang toite sitami pinyar ni litum theklong ji akaprek Arnam akaprek adhorom ki koi tum hano blotang ta ta hi easy thek long lo la pen ke Arnam amen ben selang tum phan thu tha ji theng ji la pen ke kardom hem kadu ka westa me thor pi ji la puson sinang mandel lo la lo la si la hen lo a chedin lo pusi penang na tum ke pupon lo to hala bang ke phielam lo setami alang li tum ku pi sinang klem lo ma blotang te non ke chari bo ma sarkar tum ame thang Arnam ma phanan sitame ame thang ke koi Arnam ma phanan sitame lang tum pini thek the mane aman chi pi thek the poson sinang mandel lo pinyar ni litum social media long news song lang dam lo pang de thek long ji itum lang dam lo pang the imi thang kar dom vek Arnam ma phanong sa man chi pi thek the pang te ku pusi bang Arnam phana mani pi thek la sila alama bang ke la hen lo je non tumi la por ho tarik pho tarik clear ni bhodi ko piloma protang tem Lucknow along je hala dak Nitin Nabin road show pudolo non ke chari ba ma government atum BJP atum asada Nitin Nabin road show palong hala dak ka welcome BJP mate politician atum phan ka welcome ko marnoma prorang te hadak Hanuman borang te litum kadu ka wesami chini lo alang li ke aja kong ke thepar pi Arnam lo asi alang li si ka welcome alang li subi en pam Messi jingthang pam Messi hala politician atum han ka welcome mane politician atum si themunak lo Arnam ma parda politician atum phan hala Arnam ka chekrong Arnam subi ke ana bang sia ko ka welcome thu kilun ke kan pen ka welcome thengno prang se ke dam se lanchot takalileng a flag je labang so party a flag otpon dong se labang so Hanuman kan pon la mane kupilo lage paklang i buke Arnam han bangke pakan po alang tum bangke akethe recho soni ni poploma ele tum kidam tang sambe la so controversy do tang lo Prime Minister Narendra Modi la Ram Mandir kim ho Ayodhya long kupisi ma claim lo pongte ami thanga picture ke bahari Rama picture bang ma chichu mane hala Sri Rama picture phante alang picture se pathemuna kupisi proof dam ji polo je alang themu alang hen lo Arnam lo je Sri Rama phanta lang li si themuna lo po system se paklang lo non si tami thik lap son dak tha Hanumana subi pa ching thang phan bang ke aprang la party alidar to ma gari aprang padam si pakan pon lo palun pon lo flag pot pon dong se an par ke alang to bang ke mi thang asukia long ang hoi long chingi pame si ekdom gari pen dun mir lo tar mane
Arnam Pananta Manji Pitek Tedelo, Mani politics along Palut Pon Lablo, Arnam Panan Sitami, Doroman Sitami politics along the Palut Pon Lablo, Dorom Paluchot Kali Arnam Panantami Palut Pon Choklo politics along se. Aprang Arnam Han my Pakan Pon Loje, party Pinik party camping, Radpan K Pai, Jolo Ansitaminona by an plan. Labang Sopen a job Pinana to criticize Ponlo, like Corneli criticize Chokelo, Katuka Vestami criticize so. Penang ana party tum same amadmi party pen chenglok lapen ke rada tum sitame penang an rong aso tum sitame social media influencer tum sitame criticize to athe people upon the chelon de arnam aphan aman gi based on seman de arnam ge politics salam na chini donde je ne labang so politics labang so political party aphan sine ke support pu kitya ta arnam ke nang ningje donde setame alang tum bang ke non ke arnam aphan setame vung pon lap option sinang man pon do la ke laknao long hala nitin nabin road show along alambo lapen puthor bang ke kopinoma pong te litum thek ponong lo West Bengal along ke hadak BJP yong se ke hailo pong te sorlo tum tame a job phelo sitame damlong lo a job phelo sitame ki ju secure for safe po thangna ke phere avelo pusipo nang tum phere thai avelo pusipo alo so tum phanste tame la pana ke rai komong popo non ke long lo ma ke logically tarik pho arni kopisinang man opong te Ningkan kre CR so Ningkan kre CR so lang alang lipan geng rep a case lo cholangrem dat lo lapen ke thithea ko lang pasibu thita lang bosta lo thab lutsi bosta lo kokya silang long warchok lo thitang ar pum sika chelong thula pia potum ke labang so ko poson se kang bodelo map lo tang te tarik clear ni birthday gift ke nam pidam ji pusipo ajer pi to ma birthday gi donji la se birthday gift ke nam pidam ji pusipo so birthday gift ke nam pidam hot pen ma se house of fan ke nep check lo cholangrem der lo akere nga ma se bosta lo thap thor lo aphu theng lo pabios der lo bosta lo thap thor lo lang long war chok lo ha ke chelong ke kichi tangan lo de save lo ma alang li tum alam chaka teng pen je alang to alam chak ke alang li tum yong se hai lo tang te West Bengal long ke suluk soda to mono velo so lo tum han ke rai kom nang do po lapen ke so lo tum tamya chup phelo sami damlong dam un po puselang tum pu piniar ni ke dam unji ga phialam lo ha ke dam tang hot ke tum RGK hospital long ke not nurse doctor p arta ke doplo non bang arta ve tum an sitam yang ko kisung nang photu la pan sin nak man thu la pulo jo la se ini tum thek pon long ji 2024 an Ningkan pilo pote RGK hospital long hadak doctor phan stami cholangrem de lo pranar modelo sa pai amen ke son bang te asa devi alang list tame politics along join lo ko pipense politics se join lo pong ta supia phan bang cholangrem det la pena pranar mut pi det joksi alang li politics along ki ludun ike je justice ke long je phan so lu tum han kerai kom dun je phan pu selang li ludun lo pinier ni ludun choklo MLA tamanun de lo ko pi lo ke thekente thang nat tawe insam klak la pen ami thang supi phan an sami justice pi thek the hala mi thang supi phan ka cholangrem vek bang sami pinier ni phu phereng melang kok thadi pi ji ga phialam lo tang te ku pu sa ka prek han ke rai thek po ke hai lo plo tang te aju phelo sami solo tum damlong lo kali ke damlong i ke philam lo nelo ang se so ke nam dam lo give nelo ang pisi nam dam si apran dam nang jui lo cholangrem del lo jolapu lasi alang tumalam chak ke pudam lo bang te indai plan piniar ni West Bengal lang thorom alam nang che theng nang che chok nang dolo bihek thiek au somar tum han ke cholangrem nang dolo unna long ke justice ke ami thang su pi phanan tami justice pi thek the piniar ni alang li insam klak khangyang jolapu asa devi phan si tami non bank ke question rise me milo alang li ke hai I la pen alang li election ke thur idun ke lan lo ni su pi phan cholangrem pi der pot apran armut pi der pot ne la bang sot der long ka chelar wan ji la pen ke solo phan ke rai kom wan ji pu wan thek lo man te pinier ni kuna ji wan thek po la dak do piglo che thanam lo pong te la hen lo don atum la si alam chak se tami nona bank ke langdam lo pong te ko sono ko ho rada tum phani ne aning parong ipro phancholo non ke haidelo teni delo alang mi na wa supi phanda justice pi I thek the delo la ke kewang jelang arni se litum chini pon bom pola puson dak thakanan klang bom helang la hen lo don marle tum ase nili thanam pading oilo pini thek pen selan se than pon chotpo se tame litum kar biang long rat phanchuru pik nei mon sam itum lahin ka ching hon seroi ning si yang thek do pot pardon